chini Tipra Mothano hamjai phainai chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Dilip no ADC chongmani twiwi chini Tipra Motha phainai chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Phainai chongmani twiwi chini takhuk Sodagar no vote kwplai pairwdi. Pairwdi, pairwdi. Phainai ADC chongmani twiwi chini takhuk Sodagar Koloi no vote kwplai pairwdi. Pairwdi, pairwdi. Chini Horipur Panchayat ni Chairman borom gwnang Aghore Debbarma, BJP ni elected member, bo tini 106 jona voter twiwi chini Tipra Mothani bana tolao chwng bai thansani chobao samil wngkha. Ang belai kheno bono hamjagwi, chajagwi bono lamsogo. Norok puila o bo party khlai tongmani ba bo party o norok age join wngwi, norok bo party bai gwdalwi tongmani? Puila ang IPFT ni ongoi belai khe samung tangkha, tei IPFT ni party ni ongoi bo ang tamnai village council o ang vote pass ongoi ang IPFT ni vice chairman ongkha. Tei tomono kwchar majaro IPFT bai gothok lai wngwi, tonglai mai wngwi borokni je oko tamnai tomung chamungno ang hamjai wngwi 2 bosor ni pore bo khe ang BJP o thangwi ang selena rwkha. Tabuk nukjakha BJP ni bisingtwi bo chwng chini dopha tai chini jati no chwng phiyogwi manya. Twma khe sudu rajniti tei tamnai yoknani kunu chwng pot nukya. Boni bagwi chwng tini rajani je naharmung, rajani je saklaimung no chwng tini belai khe chwng hamjak laiwi chwng uansuk laikha je chwng tini chini bubagra bo tini chwngno bo kabui muktwi khiklaiwi Tiprasa dophano phiyoknani hinwi bo tini chwngno rihormani. Hinkhe chini khao belai kheno dukho nangkha chwng je chwng Tiprasa wngwi chwng tamni bagwi haikhe achugwi tongsinai. Phaidi chwng bo haino tabuk rajano logi rilaiwi, rajani logi o tongwi, rajano chwng bono apply khlaiwi, vote rilaiwi bono chwng chini tisanai. Tai boni Ang khai poriskar kok sanai. Phantok bari hakbai bo, phantok motom sika, gangla bari sakai bo chwng gangla kaka sika. Haidi. Chwng aboni bagwi no khub thasing chini takhuk ogoida sai thangmani bo thik thik kongno. Haidi. Ek hoite dui hoite bo thangnai kha. Tabuk chini rajyoni bubagra bachana bagwi jotono somorthon khaibaidi. Matlab hakor habwi tongwi bai kha chini borok. Hwnkhe abono chwng tisana bagwi chini jati, to chini raja chwngno khub saka tamoni phaidi. Thansa wnglaidi. Hwnkhe obo hai se ya kho. Kwmar kwmar wng tongo. Buma biyang, bwsa biyang habai hai wng tongkha. Hwnkhe aboni bagwino apni sono jotono sago, iko tini koyekta to chwng motamuti kok salai laikha chini Horipuro. Ei a kokno ang sai khwna rwo, mane hamya hinwi ta hwndi. Hwnkhe abono tini jotono chini kwmajak borokno thumnani bagwi chini raja saka. Phaidi chwng obo haikhe chukya hinwi. Hwnkhe aboni bagwino ang apni songno jotono sabo, phaidi tini bo masa khwna masa kwmai tongo chini borok. Haiya diba kwmai tongo. Hwnkhe ei kwmamani jinisno thumnani bagwi bo somostono bo thumnani bagwi bo o jaga chongkha, bo achukha. Phaidi kwmai ba bahai chuk hwnwi. Hwnkhe ang bising le kok sanani ba ma chongliya.